Azul fell-awen, TQ5 mazal tettkemmil tettawi-d akka inagan wid yeddren tidyanin-nni n tefsut taberkant n 2001 i yelḥan akkenni alamma qrib 2005, anda akka tegla-d s tmettant n 127 n yilmeẓyen. Tura ad nruḥ ɣer yiwet tnagit s wazal-is, acku Dda Saɛid Cexxar yella d yiwen gar iɛeggalen i iruḥen ɣer umciwrat. Dda Saɛid i ilulen useggas n 51, yella gar wid yellan d imeqqranen di les délégations-nni i yellan deg umussu-nni aɣarim n leɛruc. Si tama n Yakuran, lɛerc At Ɣebri, ad s-iniɣ i Dda Saɛid, azul fell-ak a Dda Saɛid. Azul fell-awen, azul i yigad i d-yettḥessisen. Dda Saɛid, keččini telliḍ gar, akka i t-id-sehmeɣ akka di tazwara, gar wid i iruḥen ɣer lemciwrat, a wi yufan ad d-teḥkuḍ tazwara, amek i d-tella, amek i tkecmeḍ daxel-agi umussu aɣarim neɣ le mouvement citoyen n leɛruc. Asmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, Germaḥ Masinisa, tehwel tmurt akk, ffɣen-d akk les jeunes. Nekk lliɣ yakan d aqeddac i taddart, nejmaɛ i taddart, délégué-nni-d ad iliɣ d représentant n taddart-nneɣ ɣer lɛerc n At Ɣebri. Tanemmirt-ik. Tura ad nruḥ srid, axaṭer ur ilaq ad nɛawed yakk ayen i d-nnan wigad i k-id-yezwaren, aṭas i d-imeslayen. Keččini bɣiɣ seg tama-k, s yisem-ik, gar wid i yebɣan ad ruḥen ar lemciwrat, a wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu i ssebba i k-yeǧǧan tebɣiḍ ad truḥeḍ ad tciwreḍ akked udabu azzayri i d-yesbedden akka yiwen n Uqbayli, akka Aḥmed Uyeḥya, d netta ay yilin d tampon gar adabu d kenwi, leɛruc. Mačči akk lɣaci i yettekkin i teswiɛt-nni n mouvement akk ccɛeb, d nutni i d-yeqqaren ilaq ad truḥem ad thedrem, axaṭer ala win d-yessawel, win d umezwaru n tmurt di teswiɛt-nni, yenna-yak ilaq ad nruḥem ad nehder, nnan-ak ulac imenɣi mebla tifrat. Nennejmaɛ, après nekkni, en tant que délégation de wilaya Tizi Ouzou, nesqerdec taluft, yakk les délégations i iḥeḍren, nnefṣ ameqqran, amur ameqqran, bɣan ad ruḥen à dialogue. Umbeɛd nejmaɛ i l'interwilaya, asmi nejmaɛ i l'interwilaya Wad Amiẓur, ḥeḍren 1600 medden, wigi yeɛni ad igad i yestenyan i la liste de présence, gezmen-tt di ṛṛay, ad nruḥ ad nwali adabu-agi, ad nessiweḍ ɣer lḥiḍ, ma d ṣṣeḥ ayen i d-yeqqar, ad yeqbel tiɣerɣert-agi n Leqṣer, neɣ yettawi-d lweqt fell-aneɣ. Anejmaɛ-agi yezga-d Wad Amiẓur di taggara n 2003, tenniḍ-d tuget ameqqran n wugaden i d-iruḥen, n 1600-nni qeblen i wakken ad ruḥen ar lemciwrat, ɣas ulamma llan akka wiyaḍ ur qbilen ara. Akka. Llan dinna igad iḥḍren akk, dinna igad iḥḍren conclave, llan igad i d-ifkan ṛṛay-nsen ɛla mkul ḥal, mais ṛṛay dinna d la majorité di yettaṭṭafen d ṛṛay ameqqran, di coordination i iɛeddan. Tanemmirt a Dda Saɛid, annect-agi ur nezmir ad s-nsemmi d beṭṭu, d acu kan, la majorité, tagi d tugdut, truḥem. Donc, yusa-d umcawar, aḥric amezwaru umcawar yusa-d di taggara n 2003, uqbel tifranin n tselwit n 2004. I sin akkin truḥem umcawar wis sin, mi ɛeddant tefranin n tselwit n 2004, annect-agi yusa-d di taggara n 2004. Dinna i tɛeṭṭlem aṭas, aṭas. A wi yufan, Dda Saɛid, ad ɣ-d-iḥku amek i d-usan lemcawrat-agi, tazwara, acḥal i tekkam, amek i truḥem, amek i d-yella umcawar, u tis snat, acḥal i tekkam, amek i d-yella umcawar daɣen-nni? Abrid amezwaru nruḥ ɣer les incidences, la première délégation nruḥ ɣer les incidences, llant setta les incidences, neqqim ɣer ṭṭabla, nemcawar yid-sen, qeblen-aɣ-id xemsa les incidences, la sixième-nni ur tt-qbilen ara, ur nessefham ara fell-as akken i ilaq lḥal. Nenna nekkni ur nezmir ara ad neṭṭef ccwer, alamma ad nerr ccwer ar l'interwilaya, d l'interwilaya ara yeddisidin ma ikemmel neɣ ur nettkemmil ara. Wagi d aḥric amezwaru, tenniḍ belli, tenniḍ-iyi-d sfid temzikent d akken wagi d Tekkam azal 34 swayeɛ d umcawer d kenwi d Uyeḥya, i wakken ad qeblen les incidences-agi, s tayki d-tenniḍ, d akken ur teswim, ur teswam lqahwa, ur teččam lmakla-nsen, tebɣam ad d-tawim yakk les incidences-nni, di taggara ad tkupum les incidences-nni neɣ ala? Neqqim négocier s 34 heures direct, ur neḥbis ara, ur neswa aman-nsen, ur nečči lqut-nsen, ur neswi latay-nsen. Umbeɛd, teqqim dans sixième incidence-nni, anda llan les 22 élus, nemxalaf di ṛṛay, nenna ad nuɣal ar l'interwilaya, l'interwilaya ara idécidin ma nkemmel dialogue après neɣ ad neḥbes. Kenwi nuɣal-d ar l'interwilaya, nexdem akk. Tenniḍ belli, a Dda Saɛid, les incidents, llan setta, les incidents-nni, qeblen kan xemsa, ayen icudden akka, trisiti d wayen nniḍen, maca taneggarut. Les impôts, les blessés, les travailleurs licenciés, voilà. Ma d taneggarut, d asuter asertan, tebɣam ara ad ɛeddi, tebɣam ad tgezmem, ad sen-tinim i les 22 élus ur ttilin ara, acku aseggas uqbel tella tefranin n tɣiwanin anda la FFS yettekka deg-sent, ur teqbilem ara les résultats-nni, tebɣam ad ilint, ad gezment akka i d-yella lḥal? Akkagi nehḍer, akkagi d-iqqar cceɛb, nnan-ak nekkni ur nvuṭ ara, win axir ad ilin les 22 élus-agi. Umbeɛd netta yezmer ad yeṭṭef une décision, parce que le chef du gouvernement, il a été mandaté, yezmer ad yeṭṭef lqarar, nenna-yas ihi nekkni ur nezmir ara ad nkemmel, ad nuɣal ar l'interwilaya, l'interwilaya ad ara idécidi ma tkemmel dialogue neɣ xaṭi. Les 22 élus-nni, ɣas ulamma d akabar n la FFS i yellan la majorité, akka. Mbeɛd, tura, akemmel. Tura les 22 élus-agi, ma bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ, ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir. Nekkni asmi d-yusa lbuṭ, nejmeɛ, ur nebɣi ara ad nruḥ ar lbuṭ, nna alamma ncawer ikabaren-agi nneɣ. Nejmeɛ deg Iḥeddaden, Bgayet. Nreporti l'interwilaya-nni, chaque militant ukabar ad iciwer akabar-ines. Bac ad yeddakel ṛṛay-nneɣ, c'est-à-dire ad nesdukkel akk ṛṛay-nneɣ, axaṭer lbuṭ mačči d ayen yeɛnan leɛrac. Lbuṭ d ayen yeɛnan ikabaren. Donc, asmi d-neqqel dinna, yiwen yenna-yak ur nettruḥ ara, yiwen yenna-yak ad nruḥ. Hada ur nettlaḥ. Après, yella-d lbuṭ. Ur iruḥ ara, la FFS iruḥ, akka. Après, yella-d diɣ lbuṭ nniḍen, yella RCD iruḥ, la FFS ur iruḥ ara. Walakin 2004, les présidentielles. Tagi d tidet kan, ilaq tidet kan. Ilaq ad neqqar aḥeqq tidet. C'est-à-dire, nekkni ulac ddnub-nneɣ dagi. Nuhni d ikabaren, ad ten-iɛan Ṛebbi ccɣel-nsen, nekkni yesbedd-aɣ-d cceɛb ɣef temsal i ɣ-yeɛnan, ad ɣ-yeɛnu Ṛebbi ccɣel-nneɣ. A Dda Saɛid, justement, ɣef wacu-agi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef annect-agi, axaṭer akka i tḍerru yal tikkelt, wa ad iqbel, wa ur iqebbel ara, nitni adabu azzayri, amesbaṭli, yettaf toujours iman-is di ccwal-agi, di les divisions, deg tecqiqin-agi, acu-agi yessentay times ugar, u lecɣalat ur ferrun ara, nekni ur nelli ara dagi wakken ad newwet, ama di l'RCD neɣ di la FFS, maca, akka i t-id-tenniḍ, tidet ilaq ad tt-id-yini bnadem, ulac amciwer gar-aneɣ, a ɣ-iǧǧen ad nruḥ s yiwet n tigawt, une seule action, neɣ yiwen n wawal, a ɣ-iǧǧen akken le pouvoir ur yettmentay ara, ur yettprofiti ara de l'occasion akken a ɣ-issaweḍ ar liḥala i di nella, nsers iman-nneɣ di lḥers, neggra-d anda akka i d-neggra akka tura. D acu d tamuɣli ɣef annect-agi, tamuɣli-k ɣef annect-agi? Ncallah, ncallah, ttejribat akk i iɛeddan, ad nessiweḍ yiwen wass ad neddukel, anda kan ɣef wayen i ɣ-yesduklen. Axaṭer adabu-agi, ma ur neddukel ara, ulac d acu nezmer ad nexdem. Ilaq Leqbayel akk ad ddaklen ɣef tidet, umbeɛd kul yiwen deg ukabar-is, kečč ad k-iɛan Ṛebbi, axaṭer ikabaren sɛan les programmes. Tebɣiḍ ad tekkiḍ dihin, tebɣiḍ ad tekkiḍ dihin, ma ayen i ɣ-yesduklen akken ilaq ad neddakel fell-as. Nesqlib akk tilelli, nesqlib akk la démocratie. Ma ur neddukel ara, ur nettekkes ara lbaṭel-agi. Ilaq ad neddakel, ilaq leɛbad ad rren akk i ddehn-nsen, ilaq ad neddakel, ad ṭṭixren i lekdeb. Ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ un projet politique ɣef lekdeb. Ur tezmireḍ ara, lekdeb ulac d acu d-yettawi, ḥaca tidet i d-yettawi. Igad-agi la ihedder tura, Ma tebɣiḍ ad zegreɣ, ara iheddren, bɣan ad ɣ-rren belli nekkni iceggeɛ-aɣ ccɛeb, imundati-yaɣ ccɛeb. Nekkini personnellement, rriɣ-d le compte rendu i taddart-iw, rriɣ-d le compte rendu i lɛerc-iw. Ma yella win ara yi-ḥasben, ay iḥaseb taddart-iw, ay iḥaseb lɛerc-iw. Rriɣ-d le compte rendu i conclave de wilaya. Nerra-d le compte rendu i conclave d'interwilaya. Wa 20 sna-agi, mazal heddren ar tura, wallah ma fehmeɣ, ulac d acu fehmeɣ deg lecɣal-agi. Ma d système i d-iceggɛen, neɣ d nuhni i d-iheddren, igad-agi i d-iheddren akka. Twalaḍ? A Dda Saɛid, imi d-tewwiḍ awal ɣef lekdeb, d ulaqrar, wagi d aɣbel ameqqran, ad nselḥay lekdeb, ahat mačči d nekni i t-iselḥayen, d aɛdawen-nneɣ, mbeɛd lekdeb-nni ad t-nteẓẓu, ad t-nessimɣur, ad nezgur iman-nneɣ di tallit-agi. A Dda Saɛid, imi d-tewwiḍ ameslay ɣef lekdeb, dɣa acu ad d-tiniḍ ɣef igad-agi yesselḥan ameslay-agi, ɣef temsalt-agi les locaux, ɣef temsalt-agi wa yewwi igarajen, wa yewwi akka. Est-ce que dɣa wagi d aɣbel ameqqran n tmurt n Leqbayel, ma yewwi bnadem agaraj neɣ ala, u acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Tura, alukan d lebɣi, neɣ ad nerfed niveau, neɣ nekkni Leqbayel, lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d tanaṣlit, ǧǧan-aɣ-d tajaddit, ǧǧan-aɣ-d tirrugza. L'affaire-agi les locaux, d ayen d tidet yecban lekdeb. Les locaux-agi, am wi ixedmen l'attribution des locaux di les communes. C'est les élus la Kabylie. Di Tizi Uzzu, c'est les élus Leqbayel. L'assemblée communale Tizi Uzzu d Leqbayel akken ma llan. Ittekkin s le FFS, le RCD, le RND, le FLN, alukan d lebɣi ad d-ficin la liste des bénéficiaires. Ma d agella Belɛid Abriki-agi neɣ ayetma-s wwin les locaux, nekkini ad ffɣeɣ i tmurt n Lezzayer. Axaṭer lekdeb-agi ur ileḥḥu ara mebɛid, gar tidet akked lekdeb llan kan rebɛa iḍudan. Ma yehda-ten Rebbi, je lance un appel à tous les élus, les 67 APC, ad d-afficin la liste des bénéficiaires des locaux-agi. Ma bɣan tagmat, tagi d tagmat, ilaq ad d-tbin tidet. Win ixedmen kra, ilaq ad t-ixelleṣ. Walakin bac ad ttjeddiren yiwen, yesɛa tafamilt, yesɛa taddart, yesɛa iḍulan, yesɛa lexwan, yesɛa leḥbab, ad ttjeddiren deg-s ass kamel, d tidet i keččini Belɛid Abriki ad yens lukan les jeunes. Wagini c'est un complot ixdem-it système, donc d les élus n teswiɛt-nni. Parce que le premier magistrat la commune d lmir. Normalement, yexdem la répartition des locaux, yefka les décisions, ad yaffici la liste. D lqanun ad yaffici la liste. Et chaque citoyen de chaque commune, il a le droit aujourd'hui ad iruḥ ad ixelleṣ la délibération-nni, ad yawi la liste des bénéficiaires. Ma yella kra i newwi, ad ɣ-id-ficin, mačči kan ad ɣ-d-ficin ula i Marikan. Tanemmirt. Malac, ma bɣan leḥsab, igad i yeṭṭalaben leḥsab, ad ruḥen ar wennar n 5 juillet, neɣ ar wennar Tizi Uzzu, ad ruḥen akk la presse, ad ceggɛen iman, ad d-inin d acu-ten wigi, ad identifin iman-nsen, nekk ad sen-d-awiɣ 24 délégués-agi i iḥeḍren. Llan les délégués 20, llan les parents de martyrs, yella un conseiller, llan deux conseillers juridiques, une avocate, akked yiwen, c'est un docteur à l'université Bouid Arbi. Ad ḥeḍren, ad sen-id-awiɣ, ḥeḍren i dialogue, ad d-nini les quatre vérités. Win yesɛan kra n lbayan, ur t-id-yewwi ara, nekk kerheɣ ad ceqqreɣ lɛebad, ad ceqqreɣ-agi les défis-agi diri-ten. Nekkni ilaq ad nessiwel bac ad nesdukkel tagmat. Win yesɛan kra n lbayan ad t-id-yawi. Merḥba, lɛeslama, s lferḥ u ṣṣurur. D awal, d awal a Dda Saɛid, akka i t-id-tenniḍ, d acu yessewhamen, akka i t-id-tenniḍ, wigad i d-yeffɣen di tefranin-nni n tɣiwanin, les APC, n yimiren d nekkni, d l'RCD, la FFS tuget-nsen, a wi yufan, nitni ad d-yefken akka ismawen, ismawen n wigad i yewwin akka les locaux-agi, tili akka, yukan yella wannect-nni, ur ttili ara, ur ttɣezzef n wawal, a ɣ-issiwḍen di tqulhatin akka timecṭaḥ akka i d-tenniḍ, ṣubben-d niveau-nneɣ, aswir-nneɣ, ar wadday akk, au lieu de se concentrer à l'essentiel, amek ad nebnu tamurt n Leqbayel, ad nruḥ ɣer tqulhatin, u garage, neɣ anwa yewwin agaraj, neɣ wwin agaraj. Donc, waki ihi d izen, ilaq ad kksen akk ccwalat-agi, ilaq ad kksen akk ccwalat-agi nneɣ i yettilin gar-aneɣ, tuḥsifin-agi, les coups bas, neɣ bac kenni, axaṭer ayen akka, awal-nni ṭṭid, la FFS iruḥ yettekka di tefranin n 2002, bla ma bɣan leɛruc. Umbeɛd ak l'RCD ikka-d ak l'FFS, umbeɛd ak l'FFS-nni i d-ikka-d ak, plutôt, l'RCD ikka-d mgal l'FFS, ittekka-d ak leɛruc, umbeɛd 2 ans plus tard, 2004, d netta i iruḥen ad ittekki, l'FFS ur ittekki ara, umbeɛd les appuis-nni, akken les élus-nni l'APC, fkan ara ismawen, pour ad ittekka, et puis les locaux, bac akken ur tleḥḥu ara umeslay. Donc, en résumé, s tewzel kan, nesɛa un problème de communication, ur nessin ara, soit nebɣa akken ad tili teswiɛt akken, neɣ quelque chose qui ne va pas en nous, ilaq ad iḥlu. Tura, ur nelli ara daki bac akken ad nesḍellem l'FFS neɣ l'RCD neɣ leɛruc, les dialoguistes, mačči des dialoguistes. Tura, iya, akken d-tenniḍ, ad nsers kullec ɣef ṭṭabla, iya, bac kan nseqqer, u ad nelḥu ɣer zdat. Akka, a Dda Saɛid? Akka, ilaq ad nsers kullec ɣef ṭṭabla, ad naẓ ar zdat. Axaṭer ayagi iḍerrun akka ur yessexdam ara la tirrugza, ulac-it la i tirrugza, la i tissas, la i nnif n Leqbayel. Zik asmi terbeḥ ddunit, xas ad yeɣleḍ yiwen, ilaq ad teṣreḍ. Aɛeggun-ik, aɛeggun-ik, kečč ad iṛebbin, mačči d medden ad k-iṛebbin. Tura imi yekcef Ṛebbi ddunit akkagi, anda ntedda akkagi, kecfen-tt leɛbad, ilaq ad tizdig taswiɛt, ilaq ad tizdig. Bac ad naẓ ar zdat, ilaq ad tizdig teswiɛt, ma yehda-ten Ṛebbi, encore une fois, ma yehda-ten Ṛebbi. Nekk ad d-iniɣ kra n win yettikkin deg umezwaru alamma d aneggaru, wwin-d akk ciṭuḥ ciṭuḥ. Xaṭer ilaq ara bnadem ad yenker ass-agi d kan ass-agi i ixedmen, xedmen akk, igad yettikkin i leɛrac, xedmen akk. Ama d igad yeddan ar dialogue, ama d igad ur neddi ara. Xedmen akk tazmert-nsen, xedmen akk tamusni-nsen. Umbeɛd, nemxalaf deg ṛṛay, nnefṣ yeqqar-ak ad nruḥ, nnefṣ ameqqran i d-idisidi ad iruḥ. Nekkni mačči nekkni i k-idisidiyen, imi ara k-tewkel tejmaɛt. Kečč d aqeddac n tejmaɛt-nni. Ayen i k-d-nnan kan ara txedmeḍ, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ i ṛṛay n tejmaɛt. Akkagi i teḍra, yenna-yas win n zik, nejmaɛet ad trebḥem. Ur d-yiwet taddart akka am nekkni, iruḥ akk ṛṛay-nsen, ur ttnejmaɛen, ur d-yefki Ṛebbi. Après, kkren-d imɣaren, les sages, nnan-as, ilaq ad nessiwel bac ad neddakel. Ikker-d yiwen, yenna-as, nejmaɛet ad trebḥem, kul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is. Ddurt-nni ulac wi d-yennejmaɛen. Nnejmaɛen-d imɣaren-nni, nnan-as, a Dda Leflani, amek? Yenna-yas, nniɣ-as, nejmaɛet ad trebḥem, kul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is, ulac wi d-iruḥen. Ikker-d wayeḍ, yenna-yas, nejmaɛet ad trebḥem, ṛṛay n win i t-id-yefkan. Kif kif, ur d-ruḥen ara. Wis tlata-nni ixemmem iḍ kamel ur yeṭṭis ara. Yenna-yas, amek? Nejmaɛet ad trebḥem, kul yiwen iɛǧeb-it ṛṛay-is. Ṣafi, iɛǧeb-iten ṛṛay-nsen, ur nettdakkal ara. Wayeḍ-nni yenna-yas, nejmaɛet ad trebḥem, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is. Ṣafi, ṛṛay-nsen ur ttruḥen ara ar unejmuɛ. Amek i ilaq ad berrḥeɣ? Iberreḥ, yenna-yas, a lmumnin, nejmaɛet ad trebḥem. Ṛṛay aseɛdi n win i t-id-yufan ad t-id-yefk Ṛebbi. At nejmaɛet taddart dduklen, ṛṛay aseɛdi, msefhamen, tgerrez taddart-nni. Voilà. Nekni ma d tiyita ara nettemyiwat way gar-aneɣ, ur nettaẓ ara ar zdat, ad tt-id-neǧǧ i warraw-nneɣ, nekni lwaldin-nneɣ ǧǧan-aɣ-d ayen yelhan. Jamais lwaldin-nneɣ ur ruḥen ni ar l'université, ur ruḥen ni ar lakul, yerna ǧǧan-d ayen yelhan. Ǧǧan-d ayen yelhan, ilaq ad neqqim kan dinna. Ma yehda-yaɣ Ṛebbi. Tanemmirt, d awal ireẓnen, d tamɛant, d taḥkayt i nezmer ad d-nessufeɣ seg tamsirt i wakken a wi yufan ad nemsefham gar-aneɣ. Tura, ad d-uɣaleɣ alamma d amciwer. Nenna-d belli atan tenniḍ-d, tikkelt tamezwarut i temcawarem di taggara n 2003, truḥem, teqqimem 34 ssaɛa akked Uyeḥya, d lhedra yid-s, ur teswim, ur teččim, lmakla i sen-d-wwin, tenniḍ-d belli d les délégués i ixellṣen lmakla-nwen, ur teččam akk deg udabu. Maca, tikkelt tis snat, mi tuɣalem, dinna i tɛeṭṭlem aṭas, aṭas akked Uyeḥya, dinna ahat illa, xaṭer tɛeṭṭlem aṭas, dinna ilḥa-d ɣer umeslay belli seččun-ken, Club des Pins, i sen-qqaren akkenni, ɣur-sen, l'hôtel, lmakla. Acḥal i teqqimem, est-ce que yella wannect-agi, u acḥal i teqqimem deg umciwer-nni yellan dinna? Tamezwarut, tikkelt-nni tis snat, imi neqbel ad ṭṭfen en charge. Nestenya un accord belli ad qeblen la plateforme Leqṣer. Nesɛa les données tella ar ɣur-neɣ. Ṣafi ilaq ad neqqim i laẓ, ur ntett ara, ur ntett ara, yerna ad d-nawi taqbaylit. Donc, ṭṭfen-aɣ en charge, Tikkelt-a neqqim yumayen, 3 yyam i ssmana, ad nuɣal nuɣni sɛan d'autres missions, bien sûr. Ur ttilin ara tout le temps présents. Neqqim ayen neqqim, asmi newweḍ ur nemsefham ara ɣef tmaziɣt. Nekkni neqqar-as ilaq ad tuɣal c'est une langue nationale et officielle. Netta yeqqar-d ma tebɣam ad tuɣal c'est une langue nationale et officielle, ilaq ad tqeblem référendum. Wagi d Uyeḥya, nekkni nugi. A Dda Saɛid, d Uyeḥya i wen-d-yennan akka. D Uyeḥya. D Uyeḥya, yenna-yak le président de la République, yenna-yak ilaq référendum, tebɣam ad tqeblem référendum, Allah ibarek, ma ulac, d ayen umi zemreɣ, d ayen i s-d-fkan netta comme instruction. Nekker-d ɣef ṭṭabla, ikker-d yiwen dinna, yili délégué-nni, nnan-d Ɛemmi Saɛid, efk-aɣ-d ṛṛay keččini. Nniɣ-as ma d, xaṭer nekkni nesɛa une feuille de route n le mouvement. Nniɣ-as ma d ṛṛay n le mouvement ara d-fkeɣ neɣ d ṛṛay-iw weḥd-i. Ma tefk-d ṛṛay-ik weḥd-ik. Nniɣ-as ihi, a Mass Uyeḥya, nekk qebleɣ référendum. Anwa lweqt ara txedmeḍ? Yenna-d ad xedmeɣ avant neɣ après les élections. Yenna-yak après les élections, votiḍ neɣ ur tvotiḍ ara. Acu les élections? Acu les élections? Acu les élections? Avant neɣ après. Yenna-yak le droit constitutionnel yefka 90 jours, donc ad d-yeɣli avant les élections. Les élections présidentielles. Muqel a Dda Saɛid. Les élections présidentielles. Ah, présidentielles, ih. D'accord. Nniɣ-as ihi nekkini, nniɣ-as ihi nekki qebleɣ, une condition, tenna yiwet lḥaǧa ur tt-qebbleɣ ara. Yenna-d d acu? Nniɣ-as ma tefreq tmurt, nekkni ur nqebbel ara. Nekk ur qbileɣ ara, axaṭer lwaldin-nneɣ mmuten ɣef Lezzayer kamel, ur mmuten ara ɣef nnefṣ tmurt. Yenna-d ihi ilaq ad tesfehmeḍ, axaṭer s teqbaylit i nhedder. Ilaq ad tesfehmeḍ amek ara tefreq tmurt, sfehmeɣ-as-id. Nniɣ-as ma d agella, xas d la majorité i ivuṭin qbel tamaziɣt, tella une minorité ur teqbil ara tamaziɣt, ad d-iqqim ucqiq i tmurt, donc tamurt ad tebḍu. Nniɣ-as nekkni ur nettekki ara deg wayagi. Kkren-d waytmaten-nni délégués, nnan-as nekkni ur neqbil la référendum, la Ɛmer Buzwar. D lluɣa, laṣel-nneɣ, lejdud-nneɣ, ulac référendum, ulac, nekker di ṭṭabla nruḥ. Donc, bɣan ad d-inin belli ur nezmir ara ad nvuṭi ɣef yemma-tneɣ akked baba-tneɣ, ɣef tneṣlit-nneɣ. Exactement. Ur nezmir ara ad nvuṭi ɣef laṣel-nneɣ. Et c'est la logique aussi. U d akal-nneɣ. Ad tvuṭiḍ deg wakal-ik, ad tvuṭiḍ ma yella ad tesɛuḍ azref i tutlayt-ik, neɣ ala, wagi ulac-it di leɛqel, normalement. Ulac-it, ih. Après nruḥ, kemmel. Après nruḥ nexdem conclave, nruḥ nexdem conclave n lwilaya, nerna l'interwilaya, nefka-yasen-d le compte rendu, tella toute la presse, nenna ha-t-aya anda nessaweḍ, aql-aɣ neḥbes le dialogue, nekcem s axxam neqqim. Ulac d acu nestenya d le pouvoir-agi belli nzzenz tamurt n Leqbayel, neɣ nefka-yas, neɣ yefka-yaɣ-id. Wigi d lehdur, lehdur n ubrid, wigi ilaq ara ten-id-yader bnadem, lɣaci heddren kan, ala zerrɛen kan rnun. Tura ur ẓriɣ ara lweqt-agi amek i yexdem akka lweqt-agi, lekdeb ileḥḥu ɛinani, deg uzal. Bac ad teskiddbeḍ ɣef yiwen, ilaq ad tvérifiyeḍ. Oui. Ad fehmeɣ deg imeslayen-ik, ma yella croiser les données akked wigad i d-nnan qbel-ik, llan ihi sin yeḥricen n umciwer. Illa umezwaru-nni izga-d di taggara n 2003, illa wis sin izga-d ɣef sin yeḥricen, uqbel les présidentielles akked après les présidentielles. Donc, ihi, uqbel les présidentielles, temxalafem ɣef la langue officielle, ugin-tt, Uyeḥya wen-d-iqqar, ma ɛeddant les présidentielles, ad nwali. Mbeɛd ɛeddant les présidentielles, tuɣalem ar lemciwrat, neɣ akka? Après, ssawleɣ-id, ih. Xaṭer tagi k-d-nniɣ akka d taneggarut. Yella uḥric amezwaru, la délégation truḥ uniquement ɣef les incidences. Ur tesɛi ara lḥuriya ad tehder ɣef les points nniḍen. Voilà, exactement. Mi neqqel nexdem le dialogue ɣef les points, la plateforme n Leqṣer, awal aneggaru d wagi k-d-nniɣ akkagi. Mi newweḍ ɣer tmaziɣt, yenna-yak ur tt-qbileɣ ara, nekker-d nruḥ. Oui, mais haǧu, annect-agi yeḍra-d ɣef tmaziɣt-agi uqbel les élections présidentielles n 2004, avril 2004, neɣ akka? Akka. Et après 2004, après les présidentielles, tuɣalem neɣ ala? Tuɣalem une deuxième fois. Nuɣal, ih. Enfin, la troisième fois, je veux dire la troisième fois. Iɛawed yessawel-aɣ-id neqqel. Kif kif, ad nufa anda teqqen tmara, nekker-d nruḥ-d. C'est-à-dire anda teqqen i tebra, ulac acu d-yerna Bujdid. Mais Uyeḥya-agi, Uyeḥya, mačči netta i yesɛan le pouvoir de décision, d aqeffaf kan akka, yettsemma d lmersul, c'est un facteur, ad d-tawi lehdur-nwen, ad tt-ittak i Bouteflika, Bouteflika ad d-yini ala, ad d-yas akka, neɣ akka? Akka, Uyeḥya Mond, i dialogue yid-neɣ, d invisible. D'ailleurs, lukan ad yeffeɣ i la ligne-ines, tifgin, akken i s-d-nnan, ur yezmir ad yeṭṭef une décision netta weḥd-s. Tban, yeɛni, ṭṭabla-agi tesɛa yid-sen, axaṭer mačči weḥd-s. Llan tesɛa medden-s netta. Donc, ad nkumansi les points la plateforme, ad nehḍer, ad nehḍer, anda s-kan tazar ad yeqbel, ad yeqbel, almi d-newweḍ ɣer tmaziɣt, yenna-yak xaṭi, yenna-yak tagi, ma tebɣam tamaziɣt, référendum, manec xaṭi. Akken d-yenna le président. Waki sehmeḍ-tt-id dayen, tura a Dda Saɛid, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Kenwi, les délégués n Leqbayel, yakk akken ma tellam, tettmeslayem taqbaylit, Uyeḥya yettmeslay taqbaylit. S wacu i d-yettmeslay imiren? S teqbaylit neɣ s taɛrabt neɣ s wacu? Ulac, llan, nekkni nettmeslay akken ma nella, llan i yettmeslayen tarumit, llan i yettmeslayen taqbaylit. Ma tmeslayeḍ s trumit, ad k-id-yerr s trumit, ma tmeslayeḍ s teqbaylit, ad k-id-yerr s teqbaylit. Xaṭer nekkni, di les points la plateforme Leqṣer, kul yiwen d acu yessen. Ur tezmireḍ ara ad d-tehḍreḍ, ad tneggusiḍ, ad tdialugiḍ ɣef dossier ur tessineḍ ara. Impossible, tu ne maîtrises pas, amek ad dialugiḍ ara. Kul yiwen anda yessen. Donc, ma thedreḍ s teqbaylit, ad k-id-yerr s teqbaylit, ma thedreḍ s trumit, ad k-id-yerr s trumit. Voilà. A Dda Saɛid, waqila nekfa-t-id yakk, acu kan teqqim kan yiwet tenqiḍt. Ma twaliḍ acu i yeḍran akka iḍelli i Ḥmed Uyeḥya, l'humiliation i s-xedmen, nemmeslay ɣef temsirin i yeḍran nekni s Leqbayel, les leçons, les expériences passées ont fait que d nekni i iḍurren iman-nneɣ, c'est-à-dire, nekni i iḍurren iman-nneɣ, nekni i ixeddmen les coups bas iman-nneɣ, i yettaǧǧan aql-aɣ di liḥala-agi di nella. Daɣen ma nuɣal ar Leqbayel s umata, am igad i yellan d tama taxsibt n udabu azzayri, neɣ wigi yellan di tama n daxel, akka am Uyeḥya, finalement, la leçon finale d acu-tt? Akken ma llan nexṣer. Nekni nexṣer, ma mugad iqeffafen n lpouvoir am Uyeḥya xeṣren, axaṭer, akken i s-qqaren s tefransist, tout ça pour ça. Yak ayen ixdem Uyeḥya, yesquzzel ayen i t-sxedmen, taggara-ines. Donc, ihi, tigad timsirin, am nekni i yellan mgal udabu-agi azzayri, am igad i yellan daxel, mi qqaren les KDS, neɣ les Kabyles de service. Donc, finalement, nexṣer-it yakk. Ihi, d ulaqrar tura zdat, ad nmuqel amek ara nbeddel taswiɛt iman-nneɣ. Neɣ akka, a Dda Saɛid? Akkagi, ayen i d-tenniḍ akka, d ayen yellan, ad k-d-iniɣ tidet. Di teswiɛt-nni leɛrac-nni llan Leqbayel i ixesren i carrière-nsen i lḥukuma, ɛawnen leɛrac. Aṭas n Leqbayel, ama d, ur bɣiɣ ara ad d-fkeɣ leǧwayeh bac ur ten-keččfeɣ ara, xaṭer aṭas n Leqbayel i iɛawnen, yerna daxel n ddewla i llan. Tura ilaq ad necfu. Ilaq ad necfu, ilaq win yeqqes uzrem ad yettagad aseɣwen. Ddewla-agi tewɛer mliḥ, mliḥ. Ilaq ad nesdakkel ifassen-nneɣ, iɣallen-nneɣ, ad neṭṭixer i ugzar-agi. Wama akka d-nneḍ akka, wwin-t-id meskin ad iẓer, ad yerḥem Ṛebbi gma-s. Gma-s n baba-s n yemma-s. Win ur t-iwufeq ara netta di la démarche-ines. Wwin-t-id bac akkenni ad sseɣlin s lqaɛa, ad s-kemmlen akkagi yelɛeb, ad s-kemmlen lberra. Wwin-t-id ar tmurt n Leqbayel bac ad s-kemmlen, wwin-t-id ar Lezzayer bac ad s-kemmlen, ata iruḥ-d ar l'enterrement, qqanen-t-id, wwin-d kada wa kada ijadarmiyen, bac ad t-behdlen. Wa ad behdlen tafamilt-is i gad i d-iqqimen. Wa s-qqaren atan d Leqbayel. Akka la s-qqaren tura. Exactement. C'est inhumain. Ula d lmeyyet ad t-sxedmen à des fins politiques. Voilà. D lbaṭel, d aberkan. Ad yexẓer Rebbi cciṭan. Alors, nekkni ma twalaḍ, llan igad i k-iqqaren d acu i d-tewwim. Nekkni nessaki-d akk agdud azzayri. I 2001, teḍra-yaɣ tura nekkni kul yiwen ad k-iqqar d nekk kan. Aḥeqq nekk kečč ur tettikkiḍ ara. 2001, alukan ulac 80, alukan ulac avant 80, ur d-yettili ara 2001. Alukan ulac 2001, ur d-yettili ara lḥirak-agi n tura 2019. Nessaki-d akk agdud azzayri, yuki-d xir ma tewwiḍ-d ayen i k-ihwan, awi-t-id ur d-tettawiḍ ara. Mi ara tessakiḍ agdud, mi ara yaki cceɛb, mi ara yaki lɣaci, dinna i telli tewwurt, le premier pas la démocratie. Ur yezmir ara ass-agi uǧadarmi ad yesɛeddi lbaṭel ɣef yiwen di Lezzayer, ur yezmir ara pulis, ur yezmir ara ḥaca ma akka xeddmen tura, ma wwin-d lkazirna kamel ad ḥeqren 10 neɣ 15. Ma weḥd-s neɣ deg barrage, wellah ma yezmer ad yeḥqer yiwen. Ayagi d lkenz i ccɛeb n Lezzayer, i Leqbayel merra. Ukin akk medden. Zik ad telḥuḍ di Lezzayer ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ awal s teqbaylit. Ttagaden lɣaci. Tura lḥemdullah anda teddiḍ ad thedreḍ taqbaylit, ad terfdeḍ aqerru-ik ar igenni. Ad yerḥem Rebbi 127 n yemmuten akken, ad iceggeɛ Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Nekkini ad k-d-iniɣ ma tzemreḍ ad testeqsiḍ les parents de martyrs, lɛerc-iw nekkini At Ɣebri. Yerɛa-k Rebbi, tebbuct-nni teṭṭfeḍ, izer-nni teṭṭfeḍ di tebbuct n yemma-k, ur n-testeqsaḍ ara fell-i. Bɣiɣ ad yi-d-terreḍ s lexbar. Tanemmirt a Dda Saɛid, ad txedmeḍ. Ɣef wigi iheddren akkagi. Wekkleɣ-ak Rebbi, wekkleɣ-ak Rebbi d tmusni, ma ur ten-testeqsaḍ ara. Tanemmirt. Axaṭer ttcawaren-iyi, ttcawareɣ-ten, iṣurdiyen ugin ad ten-id-awin. Armi d-ruḥen cawaren-aɣ, wwin akk wiyaḍ, nniɣ-as, d idammen n warraw-nwen, awit-ten. Ncallah ad iyi-d-slen. Atan ihi slan-d. Ad yexzu Rebbi cciṭan. Ass-agi, nekkini sɛiɣ les délégués anda ara yili lɛerc-iw ar Ɛemǧalu. Sɛiɣ les délégués la commune-inu. Am d imeddukal-iw. D leḥbab-iw i leɛmer i d-wwiten deg-i. Ar tura, d acekkeṛ i ttcekkireɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Llan les délégués-inu ur ddin ara. Ur ddin ara, ur yeffiɣ ara fell-asen ṛṛay, ur ddin ara. At tudrin kamel, llan igad i d-yennan akken xedmen lkaci, akken, xas ur neddi ara akken nefk lwakala. Parce que d ṭṭemma n tudrin, d les délégués yeṣfan, ṣeḥḥan, xeddmen tidet. U lɣaci-nsen sfehmen-as, ur yeqbil ara ad iruḥ ar dialogue, ur ddin ara. Mi lekdeb-agi, lbaṭel-agi, Belɛid Abrika yewwi Holocauste, zik Belɛid Abrika ad yens luka. Neɣ délégué ad yens luka. D lekdeb. D ṣṣeḥ. Hada d acu sɛiɣ ad d-iniɣ, ad yesdakkel Rebbi, ad t-ig Rebbi, ad ddaklen akk Leqbayel anda ma llan, ilaq ad ddaklen afus deg ufus. Asirem-ik ad yaweḍ, ad nesdukkel akk ifassen n wagar-nneɣ, TQ5, d waki i d iswi, tilivizyu-nni tettmuqulem tikka ad teẓẓu tagmat gar-aneɣ, i wakken ad tekkes akk tuḥsifin, akken ad nelḥu ɣer zdat. Awal-ik tura a Dda Saɛid, tanemmirt-ik aṭas, aṭas ɣef tnagit-inek. Tenniḍ belli ad nruḥ ad nemmeslay akked imawlan n wigad yemmuten neɣ iblisin. Waki ulac ccek deg-s, tura tidwilt-agi n TQ5 ad truḥ ad d-tawi akk inagan, ama si tama n wigad i yellan i dialogue, non dialogue, wigad i yellan di l'RCD, wigad i yellan di FFS, wigad i yenṭerren, wigad ur nṭerri ara, bac akken ad d-nesseɣli tidet, ki d-nenna di tazwara di ṭṭabla, i wakken ad nsekkeṛ asebter-nni, ad nelḥu ɣer zdat. Awal-ik aneggaru a Dda Saɛid, ncallah, uqbel ad nekfu tadwilt-agi, ma ulac aɣilif. Awal-iw aneggaru, ad d-iniɣ, kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, teqlim ɣef tidet, ad tt-id Rebbi, ad tt-id-mager, ma tt-id-tafem, neɣ ad ken-id-mager. Wa s-nini i Leqbayel merra, ma yehda-ten Rebbi, acemmet-agi nettemcemmat wway gar-aneɣ, ur ilaq ara, ur yecbiḥ ara. Ttarix ur yettreḥḥim yiwen, win iɣelḍen ad yeddu, ad d-ibin. Ulac, yeɛni, ulac anda ara trewleḍ. Kunwi diɣ ma tzemrem ad tqelbem. Parce que chaque séance de travail nesɛa PV minute. Nesɛa les secrétaires de séance i le dialogue-nni, tzemrem ad ten-id-tawim, ad txedmem documentaire, ad d-tseknem tidet akk, ad twalin medden. Ma yella wi yeẓran yiwen diɣ yewwi, tayiwet lḥaǧa. Ad geɣ diɣ tiɣri. Ma yella win yesɛan kra lbayan ɣef yiwen, ma yehda-t Rebbi ad t-id-yawi, a sidi, mačči d acqarri, ma yehda-t Rebbi ad d-yawi lbayan-agi i yesɛa akkagi, ama f Belɛid Abrika, ama fell-i, ama f udidigi nniḍen, ama f tidak ur nruḥ ara le dialogue. Acemmet-agi diri-t. Ilaq ad neḥbes kan dagi deg ucemmet-agi, ma yehda-ten Rebbi. Ma yella wi ɣ-ittalasen leḥsab, nekkni leḥsab nefka-t i tudrin-nneɣ. Nekkini d ccɛeb, widak i yi-d-iddiligin, nefka-as le compte rendu. Ma yella wi yebɣan ad s-fkeɣ leḥsab, je suis prêt. D acu ad d-yini, d acu-t? Umi ixeddem? Ansi d-iruḥ? Parce que ma d délégué, ssneɣ-t, ma d les délégués yellan ttwaɛten, ssneɣ-t. Ma tura i d-inulfa d délégué d ajdid, ur yettikki la imir la tura, d acu leḥsab i yettalas as-tefka? Ulac. Les délégués i yellan imir, nexdem l'interwilaya, ruḥen-d ar l'interwilaya, igad yebɣan ad d-ruḥen, nefka-asen compte rendu. Igad ur d-nruḥ ara, bɣan ad sen-nefk compte rendu, nekk ad d-ruḥen ar ɣur-i ad sen-nefk ayen ẓriɣ, ayen walaɣ, ayen mu ḥeḍreɣ. Akka. Tanemmirt a Dda Saɛid, izen-ik ad yaweḍ, atan yewweḍ, ad nettɛeddi TQ5, u d win i d asirem-nneɣ, diri-t ucmat, ad nekkes akk acemmet gar-aneɣ. Ma d kenwi, d tid i d-iqqimen akka yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit, ad ɣ-tessurfem kan tikwal, allalen-agi itiknulujiyen, mačči sɣur-neɣ i d aɣbel, acku di tmurt, tikwal, akka ttwalim liḥala n tmurt n Leqbayel, ulac acu yessefraḥen, ur tuqqna n l'internet ẓẓayet, i ɣ-ittaǧǧan ad nettruḥu ar wallalen-agi kan iḥerfiyen, ur neǧhid ara, ur ad nizmir ad nmeslay. Nessaram i sya ɣer zdat kullec ad ibeddel, ad tbeddel fell-aneɣ teswiɛt, u ad truḥ tmurt n Leqbayel deg umaḍal-agi atrar, ay leḥḥun ɣer zdat. Ihi, sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ, sya ad nruḥ ar tinigit tayeḍ n umussu-agi aɣarim, neɣ le mouvement citoyen n tmurt n Leqbayel, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.